adalah bukti jelas bahawa keselamatan negara boleh terancam pada bila-bila masa sahaja. Adakah keupayaan pertahanan udara kita setanding dengan perkembangan teknologi moden? Adakah kita mempunyai kapasiti untuk mempertahankan seluruh ruang udara kita? Pengalaman Presiden Indonesia yang baru Prabowo Subianto dalam ketenteraan harus dimanfaatkan sepenuhnya oleh rakan-rakan dalam ASEAN, khususnya berkaitan Laut Cina Selatan. Negara yang terlibat dalam konflik Laut Cina Selatan dengan China boleh menjadikan beliau sebagai mentor untuk menguruskan isu geopolitik tersebut. Hari ini Indonesia merupakan satu sebahagian daripada negara yang menjadi benteng untuk pertahanan di Laut Cina Selatan itu sendiri. Dan jadi dia kena ada satu caucus, satu komiti, satu jawatankuasa, task force yang mungkin Bapak Prabowo boleh mencadangkan sesuatu perkara yang melibatkan kesemua negara yang terlibat dengan masalah ataupun konflik yang melibatkan hubungan Malaysia-China mengenai Laut Cina Selatan itu sendiri atas kapasiti beliau dan pengalaman beliau sebagai orang yang pernah terlibat dengan strategi ketenteraan dan juga strategi keselamatan. Itulah tabiat sebenarnya kaum Melayu negeri Kasino Malaysia. Selama ini mereka sering bersikap sombong dan suka merendahkan bangsa dan negara Indonesia. Kaum Melayu palsu di negeri Kasino juga berusaha memelayukan Nusantara dan memelayukan bahasa Indonesia. Mereka sok paling hebat dan merasa jadi bangsa yang besar. Tapi dalam realitasnya sungguh bertolak belakang. Kaum Melayu di negeri Kasino sesungguhnya kaum yang penakut dan tampak lemah. Itu karena mereka sebenarnya tidak punya pengalaman menyatukan bangsa. Mereka telah gagal membentuk bangsa Malaysia yang bersatu padu. Selain itu, kaum Melayu Malaysia tidaklah punya pengalaman berperang. Yang melakukan perang di Malaysia adalah tentara British. Tentara British pula yang membasmi para pejuang kemerdekaan yang mereka tuduh sebagai komunis. Bahkan tentara Malaysia dan kepolisian Malaysia pun sebetulnya warisan penjajah British. Jadi yang mendirikan tentara Malaysia sebetulnya penjajah British. Semua itulah yang menjelaskan kenapa kaum Melayu Malaysia bingung saat menghadapi ancaman luar. Sebab, mereka memang tidak punya pengalaman berperang dalam era modern. Yang mereka punya hanyalah dongeng bahwa kaum Melayu itu hebat di masa lalu. Perbedaan reaksi Indonesia dan Malaysia terhadap kehadiran kapal patroli Cina di kawasan Laut Cina Selatan memperlihatkan hal itu. Malaysia tak berani mengusirnya. Adapun Indonesia berkali-kali mengusir kapal patroli Cina tersebut. Di parlemen, pejabat Malaysia malah melaporkan bahwa keadaan baik-baik saja. Katanya, hanya kapal patroli pantai milik Cina. Situasi keselamatan di Laut Cina Selatan adalah selamat dan terkawal. Kehadiran aset-aset maritim China di Laut Cina Selatan adalah lebih kepada pasukan pengawal pantai China, China Coast Guard, dan bukannya kapal perang tentera laut China. Perkara ini adalah selaras dengan pendekatan Grey Zone strategi dengan izin yang sedang dilaksanakan oleh China di Laut Cina Selatan. Walaupun kehadiran kapal China di perairan negara mencetuskan polemik, namun sehingga hari ini mereka tidak melakukan sebarang tindakan agresif seperti yang berlaku kepada negara lain seperti yang berlaku kepada Filipina dan juga Vietnam. Badan Keamanan Laut atau Bakamla Republik Indonesia kembali mengusir kapal patroli China Coast Guard 5402 yang memasuki Laut Natuna Utara. Kapal keamanan maritim Laut Tiongkok tersebut terdeteksi beberapa kali memasuki perairan Indonesia selama Oktober 2024. China Coast Guard Ship, China Coast Guard Ship, China Coast Guard Ship 5402, Indonesian Coast Guard Ship 323 calling you, over. Your current position now is Indonesian West Contingent. To repeat, your current position. Itulah perbedaan sikap Indonesia dan Malaysia menghadapi kapal patroli Cina. Selanjutnya marilah kita lihat kesulitan Malaysia dalam menyediakan anggaran militer mereka. Hal itu disebabkan karena hutang Malaysia sudah terlalu tinggi. Rasionya sudah mencapai di atas 60% dari produk domestik bruto atau PDB.
Adapun Indonesia masih bisa meningkatkan anggaran militernya. Sejauh ini kekuatan militer Indonesia adalah ranking ke-13 dunia. Adapun Malaysia berada di ranking 42 dunia. Indonesia masih terus menambah pesawat tempur, antara lain dengan mendatangkan 42 pesawat Rafale dari Prancis. Adapun Malaysia masih berharap mendapatkan pesawat tempur bekas dari Kuwait. Hal itu karena keterbatasan anggaran Malaysia. Nah, berikut ini pembahasan di Parlemen Malaysia mengenai masalah pertahanan mereka. Hutang negara kini sudah meningkat kepada angka 1.17 trilion. Angka ini sangat-sangat besar. Ianya memerlukan tata kelola fiskal dan pengurusan hutang yang bertanggungjawab agar tidak terus membebani negara dan generasi akan datang. Dalam konteks geopolitik global yang semakin meruncing, dengan izin, the way war is conducted today, Malaysia tidak boleh memandang ringan terhadap keperluan segera memperkukuhkan pertahanan udara negara. Peperangan yang sedang berlaku di Rusia dan Ukraine, ketegangan di Laut Cina Selatan serta konflik yang berterusan di Timur Tengah yang semakin melebar, terutamanya di antara Israel dan Palestin, adalah bukti jelas bahawa keselamatan negara boleh terancam pada bila-bila masa sahaja. Adakah keupayaan pertahanan udara kita setanding dengan perkembangan teknologi moden? Kedua, adakah kita berupaya untuk menangkis serangan peluru berpandu atau jet-jet pejuang musuh? Ketiga, adakah kita mempunyai kapasiti untuk mempertahankan seluruh ruang udara kita? Tuan Yang di-Pertua, kita tidak boleh leka dan selesa dengan keadaan semasa. Reformasi besar-besaran terhadap sistem pertahanan negara mesti dilakukan dengan segera. Kertas putih pertahanan perlu diperkukuhkan dengan pendekatan strategik yang lebih tuntas, khususnya dalam memperkasakan pertahanan udara Malaysia. Tindakan yang perlu kita lakukan adalah pertama memperkasakan keupayaan satelit bagi mengawal selia ruang udara negara. Kedua, memperkenalkan sistem perlindungan udara. Mungkin kalau tidak keterlaluan kalau saya katakan seperti Iron Dome di Israel. Yang ketiga, menambah bilangan dan keupayaan pesawat tempur atau jet-jet pejuang negara. Memperlengkapkan sistem anti-peluru berpandu untuk menangkis sebarang serangan yang mungkin berlaku. Tuan Yang di-Pertua, pada masa yang sama kita mesti menghapuskan budaya sakau dalam perolehan aset-aset pertahanan negara. Amalan skandal perolehan seperti projek LCS mesti dihentikan dan segera. Kita memerlukan pendekatan zero tolerance terhadap mereka yang cuba mengambil kesempatan dan atas keselamatan negara. Ini bukan soal keuntungan peribadi, tetapi soal keselamatan dan kedaulatan negara. Berapakah fighter jets yang kita ada yang masih aktif? Dan apakah kewajarannya untuk kita membeli 35 buah FA-18CD Hornet jets terpakai daripada Kuwait? Atau mampukah 18 buah FA-50M Light Combat Aircraft yang dibeli dari Korea menyaingi F-35A? Akhir kata Tuan Yang di-Pertua, memperkukuhkan pertahanan negara bukanlah satu pilihan, tetapi ianya satu keperluan yang sangat-sangat mendesak. Ingat pesan orang tua-tua dahulu, sediakan payung sebelum hujan. Ingat sementara belum kena, jimat sementara belum habis. Jangan sudah terantuk baru tergadah. Pokok duku di ujung jalan, patah ditimpa sidahan sena. Sesal dahulu memang pendapatan, sesal kemudian haram tak guna. Begitulah masalah pertahanan negara Malaysia. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.